Shalom, juah-juah man banta kerina, jumpa ka kita i bas orientasi ntah pe sermon perpulungen jabu-jabu i bas kami nari Klasis Medan Jadi Tua. Maka sope si benaken, mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, ajarindu kami guna ngangkai kerna sura-surandu arah katandu si badia. Sebab Tuhan Jesus kami ertoto ku Kam. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas bahan PJJ-nta ibuat i bas Kuan-kuanen 25 ayat 25 seh 28, kuogeken man banta kerina, bagenda katana. Ndatken berita si mehuli i bas ingan si ndauh nari bali kap ras minem lau malem. Tupung paksa muas. Kalak bujur si aru atena ngelawan kalak jahat, bali kap ia ras ulu lau si megembur, ntah sumur si melket. Buesa man pengguli, la mehuli. Darami pujin man diri jine, la mehuli. Kalak si la ngasup ngkuasai dirina, bali ras kuta si enggo tombang bentengna. Tema perpulungen jabu-jabunta e me ngasup ngkuasai diri, terlebih i bas keluarga. Adi ngerana kita kerna tema ngasup ngkuasai diri, enda senina ras turang perlu kal lit i bas kita. Sebab singet dube manusia si pemena ndabuh ku bas dosa, berdampak kal seh paksa genduari enda. Kerina e perbahan ia la ngasup ngkuasai diri. E maka rikut ras bahanta sekalenda, Kuan-kuanen 25 ayat 25 seh 28, enda meraiken penekanen kerna perluna penguasaan diri. Sebab kalak si la ngasup ngkuasai dirina, enda bali ras kota ntah pe benteng si rontas, sebab ia iserang ras ikuasai musuh. Rikutken bahan PJJ-nta enda perlu sisiksiki setiap ayat-ayatna. Si pemena, adi sinende ku bas ayat 25, senina ras turang, ayat enda ngerana kerna kesenangen, keriahen ukur si banci idat i bas berita si mehuli, ntah pe berita si meriah. Janah banci siertiken kerna ulih si mehuli i bas perbahanen si mehuli, ulih si mehuli i bas pengendalian diri. I bas renungen enda, Salomo memakai metafora guna menggambarkan dampak emosional i bas ngaloken berita si mehuli. Iandingken bagi lau si mbergeh, si mereken kemalemen ate, asum si inem ku bas kegeluhenta. Bage pe adi sinen ku bas ayat 26, enda gambarken dampak negatif i bas ketidakseimbangan dan kelemahan i bas ngalaken godaan. Janah enda banci ncedaken reputasinta ras pe mpengaruhi kalak si deban. Adi sinen ku bas ayat 27 tole ngingetken kerna bahaya kerangapen, ya, sura-sura si berlebihen, janah pentingna keseimbangen i bas kegeluhen. Janah la mehuli ndarami pujin. Ya, man banta sendiri pe, La pala lebe man kalak si deban, i bas ndarami pujin, enda man kita pe enda la mehuli, sebab banci meneken kita. Ya, e maka, ya, enda perlu keseimbangan, ya, pengontrol diri i bas kita enda perlu. Ya, perlu kita pengendalian diri. Janah adi sinen ku bas ayat 28, ayat enda em inti perenungenta i bas PJJ-nta, maka nina kalak si la ngasup nguasai dirina, bali ras kuta si enggo tombang bentengna. Ya. Senina dingen turang, kota si bentengna tombang ntah pe mbulak lanai lit i bas ia pertahanen. Seh maka mesuna ibengketi musuh. Seh maka reputasi pe banci ndabuh, kita banci ndabuh ku bas dosa, mesuna italuken godaan ras melala dampak negatif si debanna adi la kita ngasup ngkuasai diri. E maka, ngkuasai diri enda penting kal man kerina manusia. Terlebih man banta pe kalak si tek. Erkiteken njagai kita i bas dosa nari. Njagai kita i bas litna lalap godaan-godaan si banci ncedai ku bas kegeluhenta. Mempertahankan hubungan si mehuli ras Tuhan, bage pe ras manusia enda penting i bas penguasaan diri ras dampak ngasup kam kuasai diri, geluhndu pe banci tersehi sura-surandu. Sebab kalak si ngasup ngkuasai diri, ia tetap fokus ku bas tujun kegeluhen ras banci datna kai tujun e. Coba bayangken kapndu adi sanga kita erdalan baba kendaraan mobil ntah sepeda motor, kita la fokus ku lebe, tapi dawar ku kaus, dawar ku kemuhen. Kai kin kapndu si terjadi? Kuda berastagi pe i bas kuda ipake kacamatana, gelah ia tetap fokus ngenen ku lebe, la nen ku kaus ras nen ku kemuhen. Kai tujunna e? Gelah tersehi kerina si mehuli, terlebih si nisuraken kita i bas kegeluhenta. Bage pe pentingna kita nguasai diri, sebab e menggambarken biak Dibata. Salah sada nina Galatia 5 ayat 22, e me buah-buah Kesah Si Badia mengkuasai diri. Jadi, ketika kita ngasup mengkuasai dirinta, enda mencerminken kita atau biak Dibata lit i bas kegeluhenta. Uga dage caranta meningkatken penguasaan diri enda? E me senina turang, la banci lang. Harus kita mindo penampat i bas Kesah Si Badia nai. Adi lang pengendalian diri enda, ia pasti menurun, seh maka lanai kita ngasup dalanken. E maka pindo, gelah Tuhan tetap mereken pengajaren, pergegeh, persinget, gelah ngasup kita tetap i bas pengendalian diri. Bage pe si peduaken, fokus ku bas tujuan kegeluhen. Adi la kin kam fokus ku bas tujuan kegeluhenndu, erbahanca kam labo ngasup mengendalikan diri. Berkat kita dari A ke B, tapi adi la kam fokus ku bas bee titik tujuanndu, tapi ku kaos ras ku kemuhen kam, asa ndigan pe la tersehi tujuan perdalanenndu. Memang lit tantangan, justru i bas tantangan enda maka ning kami ndai perlu kita penampat i bas Kesah Si Badia. Janah tole i bas meningkatken kengasupen kuasai diri, ya, lit je siakap godaan-godaan reh man banta erbanca kita bene, ola ka si lewati, ola ka si deheri. Ya, minterlah kita ndauh i bas godaan si erbanca kita la ngasup kuasai diri. Ya. Janah pe guna meningkatkenca perlu kam dukungen i bas kalak si enggo tek man Tuhan. E maka salah sada kita beribadah, salah sada kita sharing, salah sada kita i bas PJJ, kategorial, PA ras si debanna. Em salah sada cara kita reh ngasupna mengkuasai dirinta, sebab je kita share kerna kata Dibata, pengalaman ras penggejapen senina dingen turang. Ya, lit kalak si hanya ditempatkan di satu tempat terpencil, lit kalak si tempatkan di tempat orang banyak yang baik semua. Ternyata orang yang ditempatkan di tempat orang yang banyak dalam komunitas yang baik, dia semakin mampu mengendalikan dirinya. Tapi orang yang hanya ditempatkan di satu tempat, dia tidak mampu mengendalikan dirinya karena egonya yang muncul. Ya, egona si mbelin nakel. Jadi, terlebih pe i bas keluarga, sue ras bahan PJJ-nta. Kengasupen kuasai diri perlu kal. Sebab e jadi salah sada ulih. Ulihna e me kemalemen ate ras keriahen i bas jabu. Uga akapndu adi misalna keluarga ngasup kerina kuasai diri. Ya, lebih mengutamakan sosialisasi, persekutuan daripada handphone, gadget, ras si debanna, bermedia sosial lebih banyak sekarang ini. La akapna ngasup ia sirang i bas media sosial nari. Sementara ras pe je kerina si bahan-bahan randana kerina. Ngenen jah ngenen megang laptop, jah ngenen gadget, jah ngenen Android, handphone. La ngasup ia nadingken si e, lebih mengutamakan komunikasi yang baik di tengah-tengah jabu. Je nge enda tempa ersada, tapi dauh perukurenna masing-masing. E perlu pe sikendaliken si kerina. Ya. Perlu si perobahi e kerina. Anak-anak la ia nari ngasup engkendaliken dirina i bas nonton YouTube, handphone, games, ras si debanna. E maka dekahan ia make e ngasang erlajar. Latih kal akapna mengobah si bagenda rupa. Pernah den pe bage kam, usurken kang ia main Twitter, ya, main TikTok. Riahen kapna asangken berkomunikasi ras keluarga, riahen kapna ngasangken perpulungen jabu-jabu PA Moria. La ngasup engkuasai diri i bas si en bagenda rupa. Kai kapndu si terjadi? Adi enggo berlebihsa, banci nge makai gadget, handphone, Android, tapi senina ras turang ola pake sa. Hanya sekedar saja, sementara saja, tapi tujuan utama jangan hilang. Anak sekolah, ya, boleh main handphone, bermedia sosial, tapi itu hanya permainan saja, sementara. Tujuan belajar itu lebih diutamakan. Inilah perlunya pengendalian diri. Adi ngasup kita kerina engkuasai diri, hidup dalam pengendalian diri. Bukan orang atau alat yang mengendalikan kita, bukan handphone yang mengendalikan kita, bukan uang yang mengendalikan kita, bukan kekayaan yang mengendalikan kita, tapi kitalah yang mengendalikan handphone kita. Ya, gadget kita, harta kita, uang kita, kitalah yang mengendalikan mereka. Sehingga dengan demikian, i bas kita ngasup mengendalikan enda kerina kegeluhenta senina ras turang, i bas jabu, bapa nande anak-anak banci jadi pasu-pasu. Ya, banci jadi kemalemen ate. Berita si mehuli, si perluken, enda jadi man banta. Janah i babo si kerina, si pindo penampat man Tuhan, gelah berita si mehuli e rehna i bas anakta nari man banta orang tua, berita si mehuli e man banta lit reh man anakta, man kalak si deban, sehingga keberadaan keluarga bagi nina ndai i bas ayat 23 ndai, bali kap ras minem lau malem tupung paksa muas man gereja, man keluarga, man masyarakat. Keberadaan enda jadi si mehuli, seh maka bagi minem lau malem tupung paksa muas. Selamat pengendalian diri yang hebat i bas kita kerina. Haleluya. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, enggo ajarindu kami guna ngasup engkuasai diri. Uga kami tetap ngasup engkuasai diri, i bas paksa enda kami mindo penampat bas Kam nari. Pengasup kami, ajari kami, pasu-pasu kami, gelah kami ngasup dalankenca, terlebih i bas jabu kami, selaku orang tua, selaku anak-anak, kami ngasup engkuasai diri kami, la erbahan kejahaten, la erbahan taki-paki, tapi erbahan si ngena atendu, si mehuli i bas kegeluhen kami. Kami ngasup ndalanken kebenaren, keadilen, ras kebujuren, janah la kami nggit pasif dikunekenca keadilen, kebujuren, ras kebenaren i la idalanken. Kami tetap berjuang guna dalankenca. Sebab em cara kami guna mempermuliaken Kam. Bujur Tuhan, sebab Jesus kami ertoto man baNdu. Amin. Shalom. Juah-juah man banta kerina.